Krishna. Can we start? Yes. Okay, yeah, we're live. I don't see the text or anything. I will open. Okay. Did we already sing Jaya Radha Madhava? No, not yet. Okay. Maybe I'll sing today. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Balaba Girivanadari Gopi Jana Vallabha Girivaradhari. I think the temple can go on mute because if you sing there, then the timing's off. Gopi Jana Balaba Girivanadari Gopi Jana Vallabha Girivaradhari. Yasodanandana Brajadanu Rajana Jasodanandana Brajajana Yasodanandana Brajadanu Rajana Jasodanandana Brajajana Yamunatira Vanachari Yamunatira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Kunja Bihari Gopi Jana Balaba Girivanadari Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Yasodanandana Brajadanu Rajana Jasodanandana Brajajana Rajana Yasodanandana Brajadanu Rajana Jasodanandana Yasodanandana Brajajana Rajana Brajadanu Rajana Jasodanandana Brajajana Rajana Yamunatira Vanachari Yamunatira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Ohayou gozaimasu. Ohayou gozaimasu. Oh, it's Tapasvini. Hare Krishna. Let's see. Oh, I need my iPad. So we're reading today Canto 6,
chapter 16, right? Verse 52. 今日は第6巻16章52節ですね。 Just first, 1 second, I have to bring it up on the iPad. ちょっと待ってくださいね。And today's text 52, moving right along in this chapter. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Namo Bhagavate Vasudevaya. Loke Loke Vitatam Vitatam Atmanam. Atmanam. Loke Vitatam Atmanam. Loke Vitatam Atmanam. Lokam Lokam Chatmani Chatmani Santatam. Santatam. Lokam Chatmani Santatam. Lokam Chatmani Santatam. Ubayam Ubayam Cha Cha Maya Maya Vyaptam. Vyaptam. Ubayam Cha Maya Vyaptam. Ubayam Cha Maya Vyaptam. Mayi Mayi Chaivo Bayam Jaivo Bayam Kritam. Kritam. Mayi Chaivo Bayam Kritam. Mayi Jaivo Bayam Kritam. Loke Vitatam Atmanam. Loke Vitatam Atmanam. Lokam Chatmani Satatam Santatam. Lokam Chatmani Santatam. Ubayam Cha Maya Vyaptam. Ubayam Cha Maya Vyaptam. Mayi Chaivo Bayam Kritam. Mayi Jaivo Bayam Kritam. Loke Hai. Vitatam Atmanam. Loke Vitatam Atmanam. Lokam Chatmani Santatam. Lokam Katmani Santatam. Ubayam Cha Maya Vyaptam. Upayacha Maya Vyaptam. Mayi Jaivo Bayam Kritam. Mai Chaibo Mayam Kritam. Loke Vitatam Atmanam. Loke Vitatam Atmanam. Lokam Chatomani Santatam. Lokam Chatmani Santatam. Ubayam Cha Maya Vyaptam. Ubayam Cha Maya Vyaptam. Mai Chaiba Bayam Kritam. Mayi Jaivo Bayam Kritam. Word for word. Loke. Loke In this material world, in this material world. この物質界で。Vitatam Vitatam expanded in the spirit of material enjoyment. expanded in the spiritual material enjoyment. すいません。日本語がちょっと私ついてなかったので、お願い。expanded。素敵な喜びのそういうスピリットの中でだんだんこう広がっていった。大きくなった。広がった。はい。Atmanam, Atmanam, living entity. the living entity, 生命体。Lokam, Lokam, the material world. material world, 物質界。Cha, じゃあ、 also. also、何々もまた。Atmani, Atmani, in the living entity. in the living entity、生命体の中で。Santatam, タンタタン、 bread. red、広がった。Hirogata. Ubayam, バヤン、 both the material world of material elements and the living entities. 物質世界の、なんだ、エレメントってなんだっけ？要素。物質世界の要素と生命体両方とも。Cha,
だ、and and そして、maya あや、 by me, by me 私によって、vyaptam やったん、 pervaded, pervaded わかりません。普遍的に存在すること。普遍的に存在すること。存在すること。pervaded. All over. Mai まあいい、 in me, in me 私に。cha じゃあ、 also, also 何々もまた。eva ever indeed, indeed 実際に。vayam vayam both of them, both of them それら両方。kritam Kritam created. created 創造された。Translation and purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. In this world of matter, which the conditioned soul accepts as consisting of enjoyable resources, the conditioned soul expands, thinking that he is the enjoyer of the material world. Similarly, the material world expands in the living entity as a source of enjoyment. In this way, they both expand, but because they are my energies, they are both pervaded by me. As the Supreme Lord, I am the cause of these effects, and one should know that both of them rest in me. 翻訳です。条件付けられた魂が楽しい資源で構成されていると受け入れるこの世界では、条件付きの魂は彼が物質的世界の恩人であると考えて拡大する。同様に物質世界は享受の源泉として生きているエンティ、生命体に拡大しています。このようにして彼らは両方とも拡張しますが、それは私のエネルギーなので、どちらも私によって広がります。最高の主として私はこれら影響の原因であり、どちらも私の中に留まることを知るべきです。Purport. The Mayavadi philosophy sees everything as being equal in quality with the Supreme Personality of Godhead, or the Supreme Brahman, and therefore sees everything as worshipable. マーヤ・ベーダの哲学者はすべてを至上人格心、つまり至上ブラフマンと質において同じであると考えるので、すべてを礼拝の対象として考える。This dangerous theory of the Mayavadi school has turned people in general toward atheism. このマヤーディ派の危険な理論は一般の人々を無神論へと向けてきた。On the strength of this theory, one thinks that he is God, but this is not a fact. この理論の力によって自分が神であると考えるが、これは事実ではない。As stated in Bhagavad Gita, Maya tatam idam sarvam jagad avyakta murtina. The fact is that the entire cosmic manifestation is an expansion of the Supreme Lord energies, which are manifested in the physical elements and the living entities. 全宇宙権限は物質的要素と生命体の中に権限している至上主のエネルギーの拡張体であるとバガバットギーターで記述されている。The living entities wrongly consider the physical elements to be sources meant for their enjoyment, and they think themselves to be the enjoyers. バガバットギーターに、物理的要素が生命体の楽しみのためであると誤って考え、自分がその享楽者であると思っている。However, neither of them is independent. They are both energies of the Lord. しかしながら物理的要素も生命体も独立していない。両者は主のエネルギーである。The original cause for the material energy and spiritual energy
is the Supreme Personality of Godhead. 物質エネルギーと精神エネルギーの本来の原因は至上人格主神である。However, although the expansion of the Lord's energies is the original cause, one should not think that the Lord himself has expanded in different ways. しかしながら主のエネルギーの拡張は本来の原因であるが、主ご自身がいろいろな方法で拡張なさったと考えてはならない。What this means is even though the Lord expands himself, he doesn't lose his own personality. それはどういうことかというと、主はさまざまな方法でもって拡張をするんだけれども、さまざまな姿で拡張するんだけれども、拡張をしても主のそのオリジナルの力は失われていないということです。Yeah, even though he expands himself, he remains independently で existing as a person. そうやって拡張体がたくさん拡張するんだけれども、主ご自身はそういうものと独立して存在していると。Okay, I'll continue. To condemn the theories of the Mayavadis, the Lord clearly says in Bhagavad Gita, Machtani sarva bhutani na chaham te shavashtita. All beings are in me, and I am not in them. マヤバーディの理論を非難するために、主はバガバットギーターの中で、すべては私の中に存在するが、私はその中には存在しないとはっきりおっしゃっている。Everything rests upon him, and everything is but an expansion of his energies. But this does not mean that everything is as worshipable as the Lord himself. すべては主にとどまるが、すべては主のエネルギーの拡張に過ぎない。だからといって、すべては主ご自身と同じように礼拝できるという意味ではない。This material expansion is temporary, but the Lord is not temporary. 物質的拡張は一時的であるが、主は一時的ではあられない。The living entities are parts of the Lord, but they are not the Lord himself. 生命体は主の一部分であるが、主自身ではない。The living entity in this material world are not inconceivable, but the Lord is. 物質界の私たちは想像の範囲内であるが、主は私たちの想像の範囲内にはいらっしゃらない。The theory that the Lord's energies, being expansions of the Lord, are as good as the Lord is mistaken. 主のエネルギーは主の拡張であるが、主と同じであるとする理論は誤りである。End of the purport. 解説の終わりです。Om Aganata Mirandasha Gananjana Salakaya Chaksun Militam Yena Tasmain Shri Gurave Namaha Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swamini Kinamane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pacharne Vishesha Sunyavadi Paschatya Deshatarne Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gaur Bhaktavinda Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Vanchakapa Turubhyascha Kripa Sindhu Vevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Om Shri Lakshmi Narasimhaya Namaha Hare Krishna. So who's speaking this verse? この説を話しているのは誰でしょうか？ This verse is being spoken by Lord Anantadev. この説はアナンタデーバが話している説。Can I have the book? Can you read the book here? Yes. So, going back to Ketu, following the orders of Narada Muni. 前に戻りますけれども、父親ケータ王様がナラダムニの命令に従って、He became perfect in bhakti and within 1 week. 1週間で完璧なバクティになりました。And the Supreme Lord
in the form of Anantadev, four-headed Vishnu form, 4 appeared つの before him on the back of Garuda. 4つの腕を持ったアナンタデーバの姿として彼の前に主が現れたんですね。And then Chitraketu Maharaj glorified the Lord with many prayers. でチーチュケート・マハラジはさまざまな褒めたさまざまな言葉でその主を褒めたたえました。So the scene is that Chitraketu and the Lord are there together, face to face. で、ここでもってチチュケートと、主がもう面と向かって顔と顔を合わせてるわけですね。Glorifying each other. でお互いにお互いを称えています。Now, Lord Anantadev is instructing Chitraketu Maharaj. アナンタデーバがチチュケート・マハラジに教えを授けています。And he's giving him special knowledge. でここで特別な知識を与えているんですね。Knowledge about himself. で、自分自身についての知識です。Yeah, he's giving Chitraketu Maharaj knowledge of what is the position of the soul, what is the soul and what is God and what is their relationship. 魂と何か、神とは何か、神と魂の関係とは何かということについて、チチュケート・マハラジに話をしているわけですね。So throughout the Bhagavad Gita, throughout Srimad Bhagavatam, we find again these 5 major topics. で、バガバタムを通じて、あるいはバガバタギターを通じて、その中ではその5つの主題についてね、やはり書かれています。You may think, well, why is same topics being repeated over and over? 同じような話がなぜ何回も何回も繰り返されるんだろうかと思う人もいるかもしれません。The topic is what is the jiva? で、その話というのは何かというと、ジバとは何か、 What is Ishvara? イシュパラとは何か、 How are they the same? で彼らがどのように同じなのか、 How are they で different? どのように違うのか、 What is the material 物 world? 質世界とは何か、 What is time? 時とは何か、 What is karma? カルマとは何だろうか、 How do they all relate to each other? それらがどのように関係しているんだ、お互いにね、関係があるんだろうか。So here the Lord is actually we can understand today's verse in the context of the previous verse. で、今日の説はその前の説からそれに関係してもっとより理解することができます。In the previous verse, the Lord said that all the living entities in the material world で、前の説で言っているのは、この物質世界にいるすべての生き物というのは、He said the moving and the non-moving. で動いているもの、動いていないもの、すべてを含む生命体が。Right. So if we look out in the backyard here, で例えば、ここで裏庭を見たとしますね。we find birds 鳥もいます。 and we find little mice. で野ネズミもいます。There's some cats, 猫もいます。 butterflies, 蝶々、 little insects, 虫、 spiders. 雲、木、 Huh? 木とか。Yeah. Those are all moving, but we also have the non-moving. でそういうふうに動くね、生命体もいますね。So Mahaguna is very proud of her garden. 私は庭が大好きですので、So she wanted me to mention all the trees and the flowers. だから庭にある木とか花とかを言ってほしかった。All the neighbors come by every day and glorify her for her wonderful garden. そう、近所の人がね、いつも素晴らしい庭だと褒めてくれますので。So Krishna is saying everything, all the living entities, the moving and the non-moving, he says they're all expansions coming from me. で、クリシュナが言ってるのは、その動くもの、動かないもの、すべての生命体は私から発祥しているというふうに言ってい So ま he す。 says there's nothing that exists that doesn't come from me. で、私から来ないで生存するものは何もないと。 But he makes a very important distinction. でもここで非常に大きなその違いを述べています。He says even though everything expands from me, で、そのすべてのものは自分から発祥しているのだけれども、 so they're separate from me. 私とは離れたものだと。
So that was yesterday's verse, そ or れ the が verse 昨 you 日 read の last. ところですね。昨日皆さんが読んだところですね。 So Krishna is continuing in this verse, or Anantadev is continuing in this verse to more deepen and define that distinction. で、そのアナンタデーバは昨日言ったお話をさらに深く、さらに細かくその説明しています。And he's making an important point. He says it's very important for the soul to understand this distinction if he wants to awaken to his real consciousness. 自分の本当の意識というものを目覚めさせたいならば、この区別をね、ちゃんと知ることが大切だというふうに言っています。As he says, the souls in this world that are conditioned この世にいる魂というのは条件付けられている。who don't know that I am actually the source of everything. で、私がそのすべてのものの源であるということを知らない。They have the consciousness that they exist independent. で、自分は独立してその存在しているというそういう意識を持っている。And from this mistaken consciousness that I exist independently, 私は独立して存在するという誤った意識を持って、the spirit that I can enjoy this material world, that it's mine, 私の魂 expands. たちはこれは私のものだと言ってこの世の中を楽しもうとするわけですね。And then Krishna goes on to say, he says, as this enjoying spirit expands, the material world expands. そしてこの楽しもうとするそのスピリットがそういう精神が拡張するに従ってこの物質世界もより大きなものになっていく。In other words, the material world purpose is the reason it's here is so that the conditioned soul can imagine that he's an independent enjoyer. That's why it's here. 物質界にある目的というのはその条件付けられた魂がここは私のものだと、私がここで楽しむべきだというそういう間違いを犯すためにこの物質界というものがあるんだ。And so Krishna says, in this way, the living entities and the material world are expanding. でこうやって生命体も物質界もより大きなものになっていく。But he says, actually, the living entities and the material world don't exist independently. で、クリシュナが言っているのは、本当のところは、この生命体もこの物質界というのも私から独立して存在することはできない。And so he's telling this to Chitraketu Maharaj, and basically he's telling it to everyone, to us. で、もちろんこの話をチチョケートマハラージに言ってるんですけれども、私たち全員にも話しかけてるわけですよね。He said, actually, everything expands from me, they rest in me, nothing exists without me. すべてのものは私から発祥して、私が維持して、そして私から出てこないものは何もないと。And I remain the independent. しかし私はそれとは全く関わりなく独立して存在している。So unless one understands the independent position of God, この神の独立性というもの、独立した立場というものを理解することができなければ、one cannot actually advance in bhakti. In fact, one can't even begin. バクティをもう始めることすらもできない。そしてそのバクティの中で発展していくこともできない。If one has like a very hazy understanding, で非常にはっきりしないね、そういう理解の仕方であったならば、which we'll find, generally speaking, in most religions and even in most followers in Hinduism, they have a very hazy conception of the soul and of God. 普通の一般的な宗教、たとえそれがそのヒンズー教とかね、そういうものであったとしても、その神とか魂とかということについて非常にね、曖昧なその概念しかないんですね。So Haridas Thakur, he says in the Harinam Chintamani, ハリダスタクーラはハリナムチンタニーでこう言っています。he says that actually in order to progress in chanting, to become a pure chanter, でチャンティングを発展させて、その純粋なチャンティングに持ってい
いくためには、one needs to have a true conceptual orientation of God and the self and know the difference. でその神、あるいはその自分自身、そしてそれらの違いというかね、そういうそれぞれの立場というものをはっきり知る、そういう概念がなければ発展していくことはできないというふうに言っています。If one doesn't understand clearly, one's dependent upon God. で自分はその神に依存して存在しているということを知らなければ、そういうことをはっきり知らなければ、It has some misunderstanding about the nature of consciousness. でその意識の質というもの、それを誤って誤解してしまえば、If one thinks that the self and God are the same, で自分と神と同じものだというふうに誤解してしまえば、then pure chanting will not arise, で純粋なチャンティングをすることはできない。because even the impersonalists say chant Hare Krishna. で、非人格者もね、ハレクシナを唱えなさいとは言うんですけれども、 But their conception しかし彼らの概念、 of the meaning of the mantra is completely different マントラの概念というのは、 than those who are following the pure bhakti path. 純粋のバクティの道を歩んでいる人とは完全に違うものなんですね。Those who have this what's called sambandha gya, or knowledge of the relationship between the self and God. で三番だけで神と私たち自分自身との関係についての知識を持っている人たちというのは、Well, I finished the sentence. Anyway, those who, you said those who have those who, the knowledge of 三番だけ yeah, then they can, finish it. although they can chant the name, understanding that the name of God is there. The name of God is there. They can understand that God and His name are the same. でその知識があれば、その神と神の名前というのは同じものだということが理解できるようになります。And they are aware of their dependence upon God as they chant. そしてそのチャンティングをするに従って自分が神に依存して生存しているということも分かるようになるんですね。So the result ultimately will be pure devotion for the Lord. そうするとその結果というのは、主への純粋な奉仕をするということになります。And eventually, even seeing the God like Chitraketu Maharaj is face to face. そして次第にそのやがては神に面と向かってね、その会うことができます。But if one is chanting the holy name, しかし、聖なる皆を唱えて、thinking that I'm the な same, ら私は神と同じだというふうに考えていたならば、 everything is Brahman, すべてはブラマンであると。 and I just forgot I was Brahman. 私がブラマンであるということを忘れただけだと思っていれば、 Everything expands from God, and everything is God. すべてのものを神から発祥し、もちろんすべてが神である。 Therefore, everything is mine. だからすべては私のものだ。 It can be enjoyed by me. だから私がそれを楽しむことができると。 And then the illusion persists. そういうふうに思っていると、その幻想がずっと続くんですね。The illusion is that I exist independent of God. でその幻想は何かというと、私は神から独立して存在しているという、そういう幻想です。So there's a certain irony here. It's like a kind of sick contradiction. そこにはそのちょっとね、アイロニーってちょっと皮肉、コントラディクション、矛盾があります。When we do not understand ourselves, 本当に自分のことが分からなければ、 when we do not understand our dependence upon God, そして神への依存ということを理解することができなければ、 we immediately feel incomplete. でそこでもっても直ちにね、自分は不完全だというふうに感じてしまう。We're not happy. で、ハッピーではなくなってしまう。 We feel dissatisfied. で、心も不満足ですね。 And out of that arises our desire to enjoy the material world. で、そういう心からその物質世界を楽しもうという心が生まれてきます。
That's the irony. それがアイロニ Too bad you don't know that word. ー。Let's see. Anyway, this is one of the obvious defects in the Mayavadi philosophy. それがマヤバディの哲学のその欠点なんですね。They admit that the soul comes to this world 皮肉、嫌味、当てこすり、アイロニーっていうのね。What is it? 皮肉、ちょっと当てこすり、嫌味、皮肉な巡り合わせというかね。See, in other words, if we understand our connection with the Lord and our dependence upon Him, we become happy. で、主と自分との関係をね、本当にすることによって、本当の意味での幸せがやってくるんですね。And there's no higher pleasure. で、それ以上のその喜びはありません。There's no higher oneness. で、それ以上にその自分がこう一つになるというふうに感じることもありません。And then when one looks and sees the material world, で、自分がその物質世界を見たときに、he says, oh, what a wonderful creation. これは神の素晴らしいね、創造したものだと。It's like when you see a beautiful painting. で、例えば美しい絵を見たとしますよね。You automatically admire the artist. で、その素晴らしい絵を見るとね、もう自然にその絵を描いた人、そのアーティストを素晴らしい人だなっていうふうに思いますよね。It's very honest. で、それが正直なところ。It's very innocent. で、非常にその無垢なんですね。But if you look at a beautiful painting でも美しい絵を見て、and you don't recognize the artist at all, その絵を描いた人のことを思わなければ、you just think, oh, I could do that. 私だってこんなことできるっていうふうに思ったとしたら、 In fact, it's mine. 実際のところは私の絵じゃないかとか思ったとしたら、That's a horrible mentality. それは非常にね、あまり良くない精神状態ですよね。Yeah, so the Mayavadis, they say that the self and God are one, the Jiva and Ishvara are one. でマヤバディというのはジバとイシバラ、私と神というのは同じ一つのものだというふうに言います。And they don't recognize the supreme independence of God. そして神はその最高の独立者であるということも認めません。So they say, actually, I'm supreme. だから自分こそがその最高の人だというふうに言うんですよね。There's no difference between me and God. 神と私との違いはない。And so the result is でその結果というのは、they think that this is also my creation. これ私がこの全てを作り上げたというふうに考えてしまいます。And they never feel satisfied. でそこで本当の意味での完全な満足というのは得られないんですね。And the real defect of this misconception, この誤解の本当の欠陥は、 they never ask the question 何の質問もしないということ。 that if I am supreme, その質問は何かというと、もし私が最高の人であったならば、 how did I ever forget it? なぜ私がそのことを忘れてしまったのか。そういう質問をしないというこ If と。 they would ask that question, they would see I'm not supreme. でその質問をしたならばね、あなたは自分というのはその最高の人ではないということが分かるはずです。 Because it's not possible to be supremely aware and forget it. で本当にね、その最高な自覚を持ちながら忘れてしまうなんてことはありえないからです。Therefore, there must be a reason for this creation. だからこそ、この創造にはその目的があるに違いないんですね。There must be a reason that I was literally forced into ignorance. 自分がこの無知というその状態の中に陥れられて強制的に入れられたということに対する目的があるに違いないわけです。This is an honest response. それはその正直な反応ではありません。One actually has to be very sincere and honest to begin the process of awakening. その目覚めの過程を始めるにあたって自分がね、本当に正直で真面目に
その誠実にいろんなことを考えなきゃいけない。Yeah, to think that I and God are one 私と神は一つだと。 is kind of dishonest. それはあまりその正直なこととは言えませんよね。The way I break down these two philosophies, その2つの哲学をちょっと分析してみると、 the personal philosophy and the impersonal. その人格的な哲学、非人格的な哲学のその2つですね。See, actually, Prabhupada, in his purport, he lumps the atheists and the impersonalists into the same group. プラブパド解説の中で、非人格主義者と無神論者っていうのを一つのグループの中に入れています。Yeah, he says, the Mayavadi philosophy is everything as being equal in quality with the Supreme Personality of Godhead, the Supreme Brahman. マヤバディの哲学というのは、その質的にもね、その神様と自分たちは同じだと、イコールだというふうに考える。Therefore, he sees everything in the material world as worshipable. だからこそ、その物質世界のすべてのものも、やっぱりまたその礼拝するにね、値するものだというふうに考えてしまうんですね。This is a dangerous theory of the Mayavadi school. でこれはマヤバディの哲学の中で非常にその危険な思想です。It has turned people generally toward atheism. そしてそれが結局無神論者の方向に人々を向けてしまうわけです。So the Mayavadis say everything is God. でマヤバディっていうのはその全てを神だというふうに言ってるわけですね。And the atheists say there is no God. で無神論者は神なんかいないと。So they appear to be different. だから違うことを言ってるように思えるかもしれませんけれども、 So why does Prabhupada lump them into the で same もなぜ category? プラバパドのその2つのグループを1つの種類にまとめちゃったんでしょうか。Although they appear to be different, もちろん彼らは同じじゃない、違うように見えますけれども、 the result of their conception or their misconception is で the 彼 same. らの概念、あるいはその誤った概念ですね、それは同じものだ。The result is there's no God. そのだから結果として神はいないということになってしまうんですね。God is the one independent source. 神というのはたった一人のたった一つの独立した存在です。独立した源です。 The Mayavadi says, I am the source. マヤバディは私が源だと言いますよね。 And the atheist says there is no source. で、無神論者はその源なんか何もないと。 Either way, they ignore God. でどっちにしても彼らはその神を無視しているということになりますよね。It's kind of like you have a factory. で例えばね、その工場があったとします。 In reality, there are the workers and there's the independent boss who owns the factory. で、その工場にはそこで働いている人とその工場を持っている社長がいますよね。 Every worker wants to become the boss. でもちろんそこで働いている人はみんなボスになりたい、社長になりたい。 This is like they want to become the boss themselves. They want to get rid of the boss and become the boss. でボスをいなくし、ボスをどっかにやってね、自分が社長になりたいと。みんな働いてる人はそう思ってます。 Their goal is to own the factory. で彼らのゴールというのは、目的というのは、もう自分がね、この工場を所有するようになったらいいなっていうふうに思ってるわけですよね。Generally, people are like 大体一般的に人々はそう思ってると思います。 so. The conditioned soul sees the material world. だから条件づけられた魂っていうのはもうこの物質世界をそういうふうに見るんですね。He gives no respect or deference to who's created everything. でこのすべてのものを作った人に対する尊敬の念もないし、そういう人に目もくれない。Day to day, he's just absorbed in thinking, I want to enjoy this. 一日一日ね、自分は今日はこれを楽しみたい、あれを楽しみたいというそういうことだけに考えを巡らせているわけですね。 And it's mine. でそれは自分のものだから。 And if you have it, I'll take it from you. であなたが私の欲しいものがあれば私はあなたからそれを取ってしまう。 It's here for me. でこれは全部私のものだ。 It's very animalistic. 非常に動物的ですね。 There's no concept of God.
でそこには神の概念というものは存在しません。Then you have another group of workers. で、もう一つのその仕事してる人たち、働く人たち、Let's organize. じゃあちょっとみんなで一緒になってね、協力し合おうと。And we'll just make it communal. でそれを全部のものをね、そのみんなの人に行き渡るようにコミューナルの共同体にしようと。We'll get rid of the boss, もう社長をどっかにやってしまって、 and we'll just say everybody owns the で factory みんなが equally. ね、この工場をね、みんなでその所有することにしようと。That's the communist theory, really. それは、まあ、いわゆる共産党の考え方ですけれども、 It sounds good in theory, それはもちろんその理論的にはね、まあ、よく聞こえるかもしれない。 but practically it doesn't work. 実践的にはそれはあまりね、うまくいかないかもしれないですね。 So in both cases, whether you're a Mayavadi or an atheist, the goal is to ignore God. で、マヤバヤディの哲学があったとしても、あるいは無神論者であったとしても、彼らの目的っていうのは、その神を無視することですよね。 And so the result is the spirit to enjoy the material world expands. だからその結果として、この物質世界を楽しもうという、そういう精神がね、よりこう大きくなってきますね。 And therefore, the material world expands. だからこそ、物質世界もまたその拡張していく。Creation after creation, life after life. でそうやって、その創造、一つの創造から次の創造へ、そして一つの生から次の生へと。 And then the irony is, その皮肉なことは、 as one's desire to enjoy the material world expands, で物質世界がより大きくなるのをその楽しむに従って、 dissatisfaction within the heart 自分の of 心 the の living 中 being に expands. あるその不満足な気持ちがもっとより大きくなってきちゃうんですね。 Unless we receive the pure knowledge of Sambandhagya from the Lord Himself or from His pure devotees, 主ご自身 there's no hope. 主ご自身、あるいは主のその代理の人からサンバンダギャーの知識を受けることができなければ、そこには希望はありません。 And so, in the purport, Prabhupada explains where Krishna explains how he's inconceivably one and different from everything. で、クリシュナ、プラバパではその解説の中でおっしゃってるんですけれども、クリシュナご自身というのは、誰にも想像ができないほどに一人の人でありながら全てのものでもある。 So Krishna explains how everything comes from him, but he's independent. で、全てのものはクリシュナから来ているけれども、クリシュナそのものは、クリシュナご自身は独立しているということを説明していますね。 And if one can understand で this, そのことが本当に理解することができれば、 then from this understanding, その理解から、 pure bhakti arises within the heart of the 純粋な jiva. 心の中、自分の心の中に現れてきます。 So very important. 非常に大切なことですね。 So in the purport, Prabhupada just says, in Bhagavad Gita, there's this verse, Mayam tatamidam でプラ sarva. バパというバガバドギータにこの説があると。 But he doesn't say what chapter or which verse. で、どこのチャプター、どこの章のどの説かっていうことは言ってませんね。 So if we really want to enter deeply into Prabhupada's purport, then whenever he quotes a verse, we have to look it up. このバガバドギータの説をね、よく見てください。 So this verse is actually from chapter 9, この説は第9章ですね。 verses 4 and 5. 9章の4節、5節。 So this is where Krishna explains really the philosophy of Lord Chaitanya of Achinta Abheda Veda で、 Tattva. ここでもってクリシュナはそのチェイタニア神のアチンタベーダベーダタッタという哲学を説明しています。 On how the Lord is inconceivably one and different. で、その主というのは想像を絶してね、一つであり、また全てであるという、そういう概念ですね。 Or how we are one with the Lord but dependent upon him. で、私たちは主と一体でありながら、主に依存している。 So this is text 4, chapter 9.
で、9章の4節です。バガバリギータです。Maya tatamidam sarvam jagadavyaktamurtina machtani sarva bhutani na chaham teshavashtita. By me and my unmanifested form, this entire universe is pervaded. All beings are in me, but I am not in them. 第4節、私によって私の非権限層の中にこの全宇宙は広がっている。すべての存在は私の中にあり、私がそれらの中にあるのではない。So Krishna says everything expands from me. で、クリシュナが言ってるのは、すべてのものは私から拡張している。私から発祥している。So in one sense, there's oneness. だから、言い換えればそこにはその一体一つということがありますよね。So everything expands from me, so everything is in me. すべてのものは私から出ているから、すべてのものは私の中にある。But inconceivably, I'm not in them. しかし、私がから発祥したものの中に入ることはない。それはもう本当に想像もできないことだろうけれども、そういうことは絶対ない。Then in the next verse, in verse 5, Krishna says the same thing, but from a different angle. で、その 5節の中では同じことを言ってるんですけれども、また違うアングルから、側面からその話をしています。Nacha machtani bhutani paschime yogamaiswaram bhuta brinacha bhutashto amatma bhuta bhavanaha. And yet everything that is created does not rest in me. Behold my mystic opulence. Although I am the maintainer of all living entities, and although I am everywhere, I am not part of this cosmic manifestation, for myself is the very source of creation. 9章5節だが創造物のすべてを私が保持しているのではない。我が芳醇なる神秘を見よ。私は全生物の維持者であり、あらゆるところにいるが、私は宇宙現象の一部ではなく、まさに私こそが創造の源泉なのだ。So in verse 4, Krishna says, everything exists in me because everything expands from me. で、4節では、Don't read 5, read 4. Don't read 4, just say what I said. Krishna says in verse 4, everything is in me because everything expands from me. で、クリシュナはすべてのものは私の中にある。というのはすべてのものは私から拡張して出ていってるからだというふうに、それが4節と言われているわけですね。That's one angle. それはその一つの角度ですね。側面です。Now he speaks from another angle. で、もう一つの側面からクリシュナはまたお話を続けています。He says, but at the same time, everything that's created by me doesn't rest in me. で、同時に私が作ったものは私に頼っていないと。Because my individual self exists independently. というのは、私自身、私個人というのは、そういうものとはまた独立して存在している。So everything expands from me, but depends on me, and I exist independently. で、すべてのものは私から発祥し、その発祥したものは私に依存しているけれども、私はそういうものには依存していない。私は独立して存在している。So if one understands how God exists independent and how my life depends on God, で、その神というものが独立して存在している。私自身は神に依存して存在しているということを理解することができれば、which is the reality. それこそがその現実なんですね。The result of that will not be an expanding, enjoying spirit. で、その結果というのは、楽しもうというそういう精神ですね。そういうスピリッツをもっともっと大きくするということはなくなるということですね。The result of the proper understanding of one's relationship with God is actually pure bhakti. 自分と神の本当の関係を知るということは、その結果というのは、その純粋な、バクティが出てくるということですね。And Krishna says this in chapter 10. クリシュナは第10章の中でそのことを言っています。 10:8.
10章の8節で This すね。 is, part of the Chatur Sloki. これはその8つの重要な説の一つです。Aham sarvasya prabhavo mata sarvam pravartate iti madhava jante mam buddha bhava samavitaha. I am the source of all spiritual material worlds. Everything emanates from me. The wise who perfectly know this engage in my devotional service and worship me with all their hearts. これはバグワッドギータ10章の8節ですね。私は精神界、物質界、すべての根源。私から万有万物は発現する。このことを正しく知る賢者は全身全霊で私を崇拝し、献身奉仕をする。So, the proper understanding of how everything is coming from the Lord and how we're dependent upon the Lord, that the result of that understanding will lead one back to Godhead. で、そのすべてのものを神から発祥して、そして神は神ご自身で独立して存在しているという、その正しい理解の仕方ですね。そのことを本当に理解する、その結果として、その人は神のもとに帰っていくことができる。And it will lead one to being supremely satisfied within. そして、自分の心の中でも最高にね、満足を得ることができる。Because one will discover one's intimate, eternal connection with the Lord as the source of one's life. それは自分の命の源としてのその神とのそのつながりをね、再発見することができる。And one will see the Lord as the source of one's life. そしてその主を自分の命の源としてね、発見することができる。And the result of that one will see everything in the world in proper perspective. それが分かると、その物質世界に存在するすべてのことがね、その適切な自覚を持ってこうね、なぜここにこういうものが存在するのか、それと関係はどうなのかという、ね、そういうようなことが分かるようになる。Right? We don't see as everything as mine to enjoy. だからそれはそういうふうにちゃんと自覚した人っていうのは、すべてのものは私の、ね、楽しむために存在するというふうには見ませんよね。Honestly, I didn't make anything. 私はここで何か作ったわけでもない。I can't even make a grain of rice. 一粒のお米を作ることすら自分にはできない。I didn't grow the garden out there. 庭をね、自分でやったわけでもない。The Lord did it. It belongs to the Lord. 主がやったんですね。神様がやったんですね。And He's kindly maintaining me. そして神様が私たちをその親切にも私たちを維持してくださっている。So instead of feeling lust, I feel gratitude. そういうふうに feeling Lust. その欲情をね、感じる代わりに心の中に満足を感じることができるようになってくる。So when we are fortunate enough to receive this pure knowledge, この純粋な知識を得るという幸運を得たならば、as being taught by Anantadev to Chitraketu, これはその今の知識というのはアナンタデーバがチトラケトゥマハラジに授けた知識もありますけれども、then we look at the world differently. そしたら私たちは世界をね、また別の目で見ることができる。別の角度から見ることができる。And we develop the proper vision of a devotee. でディボティとしてのその正しい視野をね、培うことができるわけですね。So the pure mentality of the living being is described in the Isha-Upanishad. で生命体の純粋なその精神状態、心の持ち方というのはどういうことかということがイシャパニシャドに書かれています。Yesavasham idam sarvam yat kincha jagat yam jagat ena chatchena bunjita madrida kasha svidanam. So the living entity who has received pure knowledge, 純粋な知識を得た生命体というのは、pure knowledge of the relationship, what is the jiva, what is God, その純粋な知識というのは何かというと、
ジーバとは何か、イシュパラとは何か、その関係とはどういうものかということについての知識ですね。When he looks at the material world, そういう人が物質世界を見たときに、he sees there are animate objects. There are animate objects, その動くもの、and there are inanimate objects. 動かないもの、そういうものを見ますよね。Wherever we look at in the creation, we で see この that. 想像の中で見て、そこら中を見回したとしてもそういうものが見えます。But he sees everything is owned and controlled by the Lord. でそういうものはすべて主のものであって、そして主によってコントロールされているということ、そういうふうに見ることができます。And so he sees that everything actually is being gifted by the Lord. だからこそ、すべてのものが主によって私たちにね、主が私たちにくださったものだというふうに見ることができるんですね。Everything is on loan. だから私たちはそれを借りてるに過ぎません。Just like if you borrow someone's bike, で例えば誰かの自転車を借りたら、you borrow their car, あるいは車を借りたら、you just don't do anything you want with it. でその車にね、自分が好きなようにその車を改造したりはしません。You're careful not to damage it and to return it back to the owner. 気をつけてそれを使って破損したりしないように気をつけて使ってそれを元のその所有者に戻そうとしますよね。Sometimes people, just like I used to work for the government. で、サチャデーバー前にね、その政府で働いてたんですけど、And that's kind of an impersonal job. 政府で働くっていうのはちょっと非人格的なところがありますね。So we would drive the ambulance でもちろんその救急車を運転して、really hard. 非常にちょっと乱暴に運転するんですね。We didn't care what happened to it because it wasn't mine. その救急車はどんなことがあってもそんなことはどうでもいいと、それは自分の救急車じゃないわけ It ですから。 belongs to the government. それは政府のものだから。It's kind of like a Mayavadi mentality. ちょっとマヤバディの心理状態でしたね。But actually, everything belongs to God. でも本当のところは全てのものがその主のものだと。And it's on loan to us. そして私たちに与えられたものだ。私たちに貸しても私たちはそれを借りてるだけに過ぎない。So that's the mentality of someone who hasn't been enlightened by this knowledge. だからこの知識でもってその悟りを開いた人っていうのはそういうふうに世界のものを見るんですね。So Ishopanishad says that then one is very careful just to utilize and take what one needs. イシュパニシャドではだからこそその自分の必要なものだけをね、自分で使わなきゃいけないというふうに言っています。And then one understands this much has been given to me by the Lord. でこれがその主によって私に与えられたものだ。And I don't forget that it actually belongs to Him. そしてこれは神様のものだということを私は忘れない。So even Mahaguna's garden, she can't keep it. マーグナの庭もね、私がずっと持ってることはできません。Eventually, Krishna's going to give it to someone else. でもね、やがてはそれは誰かのものになるでしょう。クリシュナが誰かにあげるでしょう。So anyway, okay. It's almost, oh yeah, we went over. Sorry, I went over time. Mahaguna has to go. So the summary of this today's verse is that directly Anantadev is giving pure knowledge of Sambandha Gya to Chettuketu Maharaj, and this, whoever hears this will awaken in bhakti. 今日の説の要約は、アナンタデーバがチェチョケートマハラージにこのサンバンダギャーの知識を与えて、この知識を聞く人は、その、Awaken in bhakti. バクティを目覚めさせることができるというのが要約ですね。すいません、私ちょっと行かなきゃいけないんで。Hare Krishna, thank you, Mahaguna. All glories to your garden. ありがとうございます。Thank you very much. All glories to Srila Prabhupada, all glories to the assembled Vaishnavas, all glories to Srimad Bhagavatam. Hare Krishna. Oh, next week,
Mahagun and I will be traveling up north, and I won't be able to give the class on Tuesday. 多分ネクスト、カビちゃんでも原宿が来られると思います。あ、そうですか。Now we have a Bhakti Rasayana. Oh, that's right. It's Radhastami there, huh? Tomorrow's Radhastami here. こちら今夜。 Okay. Jai Radhe, Hare Krishna. Thank you very much. Thank you. ありがとうございます。